long live, Pramotha long live, long live, long live, Bubagra long live, long live, long live, Bubagra long live, long live, long live, Diprasa long live, long live, long live, Diprasa long live. long live, long live. Ini punya sini para tini phai manjajak जोंनि र जों tini program खालायहा puila tarpore sini ro joining tongo 40 family प्राय 120 voter tini जोंनि tipra motha joining phaiha borokno जों lamsogo bubagrani ungoi borok tini yo sini greater tipra lenna hamjagoi bubagrana hamjagoi borok जों bai tini phaiha borokno जों lamsogoi जों borokno law bubagrani ungoi hambai Bai ang bubagra bai chongi rohojak observer rungoi o purbo mohoripur buratoli kendro wo tini o wa group para wo phai nukha o kamini bororok maximum pray 99% of kamini bororok tini bubagra ni mukti klaimano nugoi o ha o dofani bagai sini bubagra kha khamai kamane nugoi o parani 99% borok bubagra ni chobo logirina ni tini nokhor phebeka kai chengtini or tebo borok kuthumnani tongmani diboni jora samungni jora bo borok orni maximum borokno korijaba bigera tai samung tangta sajanai rokba phaimaya ungoi borok gojak kai cheng next bo taisa phainai oro kai tini cheng omona khatungo khasango je o kamini bororok bubagrani o thinangni chobawo chengno muthangani chobawo borok bo bubagra logi tongoi choba nokhana hini chengno kogrika abon bagai borokno blai blai ka hambai mariwo taiba hamai mariwo chini o purbo mohoripur buratolini candidate chini borom ganang debojit tripura bo hai khoroksa जों रोंखोरों bo hai khoroksa advocate no or candidate khai bubagrani choba khlaimani chobani senkra khlaimani bagai o amcheni borobo blai khai hamjak baikha blai khai khatongjak baikha ang kha khlaio bwskangni je 6 tarikni je chini choba nirbachono o amcheni bororok गोबां गोबां khai andro somarkhao vote diboi bono koplai khainai bubagrano koplai khlainai abong chini chobano bwskang tlang thanai hinai ang kha khlaio asek sawino jotno hambai